Hielendal goeie. In doarpfeest is fjouwer kear sa moai omdat fjouwer doarpen hjir oan meidogge kinne. Yn dit doarpfeest yn Reitsum, it middelpunt, komt iderien by mekoar en ferskillen ûnderling falle dan fuort. Allegear binne we gelyk en we meitsje der in hartstikke moai feest fan. Moai waar derby, goed sin en in lêst pilske bier. Hoi! Ik fûn it leuk en wie hiele leuke fersierde wein. En dy bus, wêr we dan stean? De kamera dan. Stean al by de tent. It is dus hartstikke leuk en we ha we hiene helaas gjin, gjin priis mar de fersierde wein. Mar no, it wurdt wer like leuk as foarich jier denk ik. Ik bin Abe Kooistra en ik fyn it doarpsfeest hiel leuk, omdat der sweefwer is en de playbackshow en sa. Ik fûn it hiel leuk en de klaaimoen en de sweef fûn ik ek hiel leuk en de playbackshow en fan alles was hiel leuk en ik fyn dy snacks wol hiel lekker en kinst ek mei in grienmasine, dat wie ek hiel leuk. Ik hie ek sa drekst in baltsje en ik ha noch twa baltsjes en de sweef dat wie hiel leuk. En fûn ik hiel leuk. En ek spultsjes, dat fûn ik ek leuk, klassejage en sa. En